me lâche un ferme ta gueule sale guerre, ce qui veut dire ferme-la sale blanc. Mais alors justement, à quel point êtes-vous guerre ? C'est le nouveau test qui buzz sur les réseaux sociaux entre racisme anti-blanc et antisémitisme. Nommé test de Goueri, il s'agit de 50 questions pour savoir à quel point vous êtes blanc. Car oui, Gouer est un mot d'origine arabe qui désigne un blanc ou du moins un non-musulman, souvent utilisé sous forme d'insulte. Quand en Moselle, le 9 décembre dernier, il y a un homme qui se fait planter de 9 coups de couteau au cri de sale blanc et de sale Gouer, c'est pas du racisme anti-blanc. Et plusieurs internautes voient justement dans ce jeu du racisme anti-blanc. Mais alors, à quoi ça ressemble ? Une suite de questions véhiculant le cliché des blancs selon le créateur du questionnaire prénommé Darine sur Twitter. Si tu vas en Ardèche, si tu mets de la crème solaire ou encore si tu fais des Lydia à tes potes, tu te rapproches du Gouer. Au passage, parler de sexe serait d'ailleurs l'apanage des blancs. Mais bon, au milieu des questions absurdes se cachent quelques-unes plus politisées. Tu crois au racisme anti-blanc ou encore si ton prénom est compatible avec la politique d'Éric Zemmour. Et là où ça devient carrément problématique, c'est la question tu soutiens Israël. Car si vous répondez oui, vous êtes exclu par le jeu qui vous traite alors d'énormes merdes et vous déclare tu soutiens le génocide, casse-toi de mon site. Le créateur du jeu assume d'ailleurs complètement sur son compte Twitter, tout en se moquant de ceux dénonçant du racisme anti-blanc. Mais bon, revenons au jeu en lui-même, en fonction de votre score, vous aurez le droit à des petits commentaires, comme c'est mon Ragel, terme venu de l'arabe qui signifie en gros un homme viril, par opposition du coup au Gouer. Et si vous perdez, vous verrez afficher le sympathique message « Dieu a-t-il maudit les Gouer ». Mais bon, au final, selon certains, le jeu ressemblerait plus à un détecteur de bobos parisiens, entre questions sur le quinoa, le lait d'avoine, les Birkenstock ou encore le polyamour.